Hudul Marwas. Songon informasi di ibadah Minggu Pasca Perjuluan Ima di acara nomor sia epistel selesai menjahat epistelanon upasat hamima pertikian tukungan inang perempuan HKBP Bandung Barat lahu patu begehon lagu puji-pujian marihite angklung moliate. Shalom. Dohot selamat paskama dihamu saluhutna ruas ni huriata aka nahi naholongan di bagasan goni Tuhata Yesus Kristus. Selamat paskama tutu nang dihamu nama kebasihani sadarion. Namar pungudohita muse sadarion makalason haheyon di Tuhata Yesus Kristus sian hamatian. Marhuaso situtudo haheyon nai laho pamatehon huaso ni hamatian asa mengulu akan amate. Nama puji-pujian Dewa senama ibana saleh. Ima tutu atong tapuji jala tapasangat ma ibana namar muliai. Mari dimahita sian buku edi HKBP nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natuma palangit dohot tanoon, amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Ariodo na dijadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Batu nang binolokon ni aka pade bagas, ima gabi batu parsuhi. Pinamasan ni Jehovah doi, halongangat doi ianggo di matata. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mulate dohami tuho, ala ditaluan hodo dosa dohot hamatian, mari hite-hite hama matemi, ala disordangi ho tanaman nami, asa marpakirimon nama ngulu hami, ala ni hahehonmi, dapola be mabir hami mida hamatian, ay hodo ulu nami, ruas mudu hami. Di pausat hodo hami sian hahulomot tuha tiuron, sian hamatian tuha nguluan, atong pargogoy mahami memuji, dohot mangului ho diaka ari-ari nami, lahu pasangapon ho di bagasan hapur sian na mangulu,
pai masahat hangi tulabungmu. Amin. Tangi horma patik ni dibata sadarion imana tersurat siang pani dangion ha bersiau ni HKBP bidu panompor taha bersiai jala taha tidak pedo dibatado patu pahon haluau ima haluau sian dosa sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni huaso namaralo tuhatani dibata sian asi duhot kolong ni rohani debata do patu pahon haluau ni marhite pakokopon ni anakna nasasari Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinar silam na tua tuban watoru dung ditano jala mulak mangulu diari patu uhon dalam acara haluau ni imam kita bersiau ia haluau ni hamuliau ni dibata dohot hatuau ni jolma hidu nunga malua na porsiai adik pe gudang pe parukilon siburuson di Portibion sai di palua ase ni rohani dibata do na porsiai sian ragam ni mara di ngolu sigadu ari di ngolu ni perdagingo nang di partok diot tape manang marsa sahalak manang marsa pembunuhan marhite pudaon taudol hadol naso adong haluau na asing sian haluau na pinatumpa ni Jesus Kristus jala Jesus Kristus sapindo na puna halak na pinaluanay naso katapasibulis manang kapala na sige na masaya sian haluau ni Kristus alani tatulak do puda na madok boy jolmai paluahu dirina sian gonggoman ni sibolis dohot hamatian marhite sian namanadikon hari buron ni Portibion laos tatulak do poda namadok kuasa ni jolmai sadiri do namanut Tuhon haluau na atau rap mangidogogo mahita sian dibata laho memulahon nahobar tupatik nai rap mahita madok ale Tuhan dibata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatik mi amin.
ma dosata nagodangi tu adopan ni dibata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardinggan basa doho. Jala rodi saleling nileleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuon nami, pelua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabegima baga-bagani debata taringot tu hasisan di dosata. Para si roha jala pardinggan basa do jahuba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita khobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita khobar tu akka haja hotota. Songon asini rohani amana mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasangapon madi debata na di gijang. Amin. debata turpuk epistel di pesta Paskah Parjolo Sadarion tarsurat sian Yohanes 20 ayat sada sahat rori tu ayat 10 tajahama marsoring-soring duni di ari Parjolo duk salpu ari sabat lao masih Maria Magdalena sogot di naholomi dope tutanomani jadi di idama naung dihidat batui sian tanomani gabe baglojo mai bana manopot si Simon Petrus dohot si sean na sadanari maholongan ni rohani Yesus pabuawan tu nasida nungani buat nama buat Tuhani sian tanomanna dang binoto anak tu dia ditaruh
Jadi borhat si Petrus dohot sisean nasada nari, jadi sahat mana sida tutanomani. Narap manggojok do naduai, gabe mahamuron do sisean nasada, mamantop siap si Petrus, gabe berjolo maibana sahat janomani. Jadi di pauduk madirina, di idama peak akka pangalilit, alai dang bongot ibana. Romanak si Petrus siang dina, di bogoti mata mamani, jadi di idama peak akka pangaliliti. Akka seka pana putih di uluna dang rap dohot akka pangaliliti, pulik do di balut tu inganana. Disipe asa bobot nang sisean nasada, mamperjolo sahat tanomani, di panoknoti, gabe posea maibana. Aidang dope dia tusina sida hata ni surati nama do, ikon hehe ibana sian namate. Asa ulima sisean naduai. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni dibata jala na opeopsa. Amin. Tabegema persembahan angklung sian pungan parupuan ina HKBP Bandung Barat.
Nala tidak ko maha porsiaw tay, songo nahina tidak ko ni dongata saha porsiaon, di sandok portibion, rap mahita madong. Au porsia di debata Jehovah, idu ama pargogo naso haturosan, nato mo palangit doho talo. Au porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga-gaga isian tondi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit di pangumuan ni Silatus, na matay terpajal lo ibana di hau pinarsila, na tuan tuban watoru dung ditanom, na mula mengoru di hari patoluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paima mula sogo tu tanaon, mangumi halak na mangonu dohot na mate. Au borsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doh dihasisani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak nong mate, doh dianguluan nasora sudah. Amin. Shalom. Halaman Sipatakason Tikting di Minggu Tasadarion, Minggu Paskah, tanggal 4 April tahun 2020 sada. Halaman tolu. Poin sada. Pesta Paskah Ari Lahiran Tuhan Yesus. A. Pesta Paskah Ari Perjolo. Sadarion Minggu 4 April 2020 sada, ima Pesta Paskah Ari Perjolo permingotan haihehe nutu hatta Yesus. Permingguan dihuriata masuk songan nasoma 5 hali kebaktian, ima pukul 6, pukul 8.30, pukul 10 sada, pukul 10 tolu, dohot pukul 10 pitu, 10.5 wib. Catatan sada. Seksi perempuan akan mempersembahkan pujian berupa angklung di kebaktian Minggu pukul 11 WIB setelah selesai epistel. 2. Khusus di kebaktian Minggu pukul 17.15 sore akan dilaksanakan perjamuan kudus bagi pemuda-pemudi dan jemaat yang belum sempat mengikuti perjamuan kudus pada Jumat Agung tanggal 2 April 2021. B. Pesta Paskah Ari Paduahon. Marsogot di hari Senin 5 April 2020 sada, ima Pesta Paskah Ari Paduahon perninggotan haheheon ni Tuhan Yesus. Marpuno dahita di gerejaon masuk pukul 10 sada wib. Holan sahali kebaktian. Peleata na Paduahon natu pusat si pasahatota tu diakoni sosial bakti Paskah Kerites emergensi. Poin tolu. Papunu pelayan tujolo. Sadarion Minggu tanggal 4 April 2020 sada, dung sipul papunu pelayan na Paduahon. Sidung jamita anon, papunu pelayan tujolo dahita, laho perluan tudana pemeliharaan, dohot pengembangan ni huriat tahun. Asal asmarohata pasahaton pelayani. Poin pitu. Pertanyaan week manang na live streaming di hari Kamis 8 April 2020 sada patu paun huriat tado pertanyaan week pasien live streaming na nihobasan ni week 5 nama ringanan di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10 menit usap lalu week retama hita saluhutna ruas nihuria nasian week 5 madohoti pertanyaan ni jala tuaka naboi tikina boy doro hita persidohot ro tu pertanyaan ni
laos pinangidohon matuhita saluhutna ruas ni huriata asa tongma taihuton pertangyangan di bagas tabe jala nama jawi pertangyangan unang pola patupa marsi panganon halaman onom poin 12 gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP domo tu surat soso-soso ni opu eporus HKBP taringot tu dana pensiun HKBP ima asa ukap rohata sude ruas ni huria laho manupahi marhite gerakan Rp1.000 per hari anggiat boy tulis jala sikop parture ni dana pensiuni laos di patupa huria do dijolo ni pitu poti bahen panupahion tu dana pensiuni halaman pitu poin 20 webinar PPD HKBP Distrik Sepulalu Jabarteng Die hari Rabu 14 April 2021 pukul 14 sampai dengan 17 WIB. Distrik 18 Jabarteng Die akan melaksanakan kegiatan pemberdayaan melalui PPD dan dari distrik yang dipimpin oleh Pareses HKBP Distrik 18 Jabarteng Die. Tempat pelaksanaan webinar semi virtual akan dilaksanakan di gereja HKBP Reformanda dengan pembicara perlindungan merpaung atau motivator. Gereja akan menyediakan fasilitas untuk nonton bareng webinar. Untuk itu kepada seluruh perempuan dimulai dari remaja, pemudi, dan kaum ibu agar dapat mengikuti pemberdayaan tersebut di gereja kita. Poin 22 himbauan. Bagian F kepada anggota jemaat yang diberkati atau menikah di luar Bandung agar melegalisir surat akte kawinnya di gereja di mana ia diberkati. Bagian G terkait mengenai surat pengembalaan dari Opli Eporus HKBP dan surat prokes dari HKBP Distrik 18 Jabarteng Die yaitu mengenai kondisi saat ini tentang kesiagaan gereja dalam menghadapi teror. Melalui surat tersebut, seluruh jemaat yang mengikuti ibadah agar tetap menjaga prokes dan saling mengawasi atau memperhatikan dalam kegiatan ibadah tersebut. Halaman 8, poin 24. Selamat ulang tahun. Sudah perhalada dohot ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton selamat ulang tahun tu nomor ulang tahun di bagasan mingguon mulai siang sadarion minggu tanggal 4 April 2020 sada saha tu hari Sabtu naro tanggal 10 April 2020 sada sai di pasu-pasu tu hatama nasida nomor ulang tahun ni di bagasan hayu pason huhut di leho tu hata tu nasida gajang umur. Setiap hari Jumat dan seterusnya, gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP Bandung Barat, baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, mulai dari tanggal 28 Maret sampai dengan 3 April 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini, masuk pukul 17 WIB. Songanima sipatakason tik-tikta di minggu sadarion mau lihat tema. Perubahan di masa pandemi ini telah mengakibatkan perubahan di dalam tatanan masyarakat, di antaranya perubahan di dalam tatanan keuangan, tatanan berrelasi, bekerja maupun melayani. Siapakah yang mampu bertahan dan bangkit melewati masa-masa sulit, yaitu mereka yang mengandalkan mereka yang mampu menyesuaikan diri, mereka yang terus-menerus meningkatkan bakat, talenta, kompetensi, dan juga memiliki relasi dengan orang lain. Kehadiran perempuan sebagai penopang yang sepadan bagi suami, bagi keluarga, dan mitra di dalam bekerja dan pelayanan merupakan anugerah Tuhan yang luar biasa yang terus-menerus harus kita tingkatkan.
peran sertanya. Untuk mengulas hal ini, mari hadirilah webinar motivasi pemberdayaan perempuan HKBP Distrik 18 Jabar Timur pada hari Rabu tanggal 14 April 2021 pukul 14.00 WIB. Bersama saya, Parlindungan Manpower Motivator, kita akan mengulas, kita akan membahas bagaimana perempuan tangguh di era perubahan dari sisi etika, psikologi, profesional maupun teologis. Mari bersama-sama, sampai jumpa. Moliate, Shalom, Horas. Damini di matana sumurung sian saluhut naroha,
Imana mangaramoti aga ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hatani di mata nagabe jamita ima di pesta Paskah na parjolo imana tersurat di buku ni si Markus bidu 10 mamuka maisian ayat sia sahatu ayat 10. Markus bidu 10 mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 songonon ma tersurat di sini. Alai anggo Jesus nang mulak mangulu sogot di hari parjolo dung hari sabati di patari dahon do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu si Boris. Jadi laoma i pabohos satu akka nama dongan ibana na jolo akka namarsak jala tumatanis. Awedang porsiana sida nang mangulu jala naung di ida si Maria ibana. Dungi di patari dahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida. Marupahon rupa na asing dinalaho marhudasada nasida. Jadi dohot manasida ro mamarita hossa tuakka dongan nai alai nang nasida dang dihapor seai. Dungi muse uji hudul nasida mangan di patari dahon madirina tuna 10 sare dipicang maganggu dohot jogal ni rohana sida ala soporsia nasida diakka naung marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi ninda mamadok nasida lau mahamutu liat portibion jami taho kamu babarita nauli tunasa natinopa na porsia jala tardiri dapotan haluao alai na soporsiai hona uhum do jalaon matada akka na mangihut tuna porsia pabalion nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu dohot magkatahon hata naib baru job puton nasida do akka ulok jalanang diinum rasun hamatean dak pola mahua nasida ape honon nasida ma tanganna tuaka namar sahid gabe maluma hilalaonna ido sahatna. Selamat Paskah madihita saluhutna. Hurian itu hatta nahina hulongan di bagasan Kristus Yesus dinaung sahat hita sadarion tu pesta Paskah na parjolo hatani debata na mamakulingi hita ima paringo tu parjumpangan di Yesus tu si Maria Magdalena dohot ima tu si Seanna di patuduhon Yesus dirina naung hehei asa hobas nean nasida laho mamaritahon barita nauli jala asa unang benean adong biar dohot ganggu ni rohana sida bahwa naung hehedo Kristus sian hamatiani songonedet tanakani nunga talu be hamatiani dibahin Yesus. Jadi asa unang ganggu rohani akka sisean ido umbain dijupangi Yesus nasina asa wasu hahihiun ni Kristus imanean nama notong ima di ngolu nasida diutus do nasida gabe saksi laho mabaritahon hahihiun ni Tuhan Yesus. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus menjadi saksi. Tentu ini bukan perkara yang mudah ini. Dan perkara namuraon alana sahalak saksi ikon mampu do meyakinkan orang lain atas apa yang dilihatnya, atas apa yang didengarnya, atas apa yang dirasakannya. Jadi pasahaton nama pesanon dohot sasitona. Tentu di bagasan posision si Maria Magdalena narotu kuburan ni Yesus jala somoni dihapai di son dua sisi anda ima di pardalanan na tu Emmaus na ikon
menyaksikan kebangkitan Yesus mengalami dilema yang sama. Artinya mauldo laho mabaritahon hahihion ni Yesus. Alaniba di tengah perkabungan dan duka di hamabate ni Tuhan Yesus na baru 3 hari dope. Kaget nasida ima di aha na dibereng nasida. Adong do di nasida perasaan campur aduk kamanginan. Adong do na tarsonggot, adong do na mabiar, adong do na takjub, adong do na bersuka cita manang marlas ni roha. Lau pasahatun na kaning barita hahihion ni Yesus tuaka halak na asing. Apalagi di tengah-tengah di posisi nasida, apa yang mereka sampaikan juga tidak mudah dimengerti, apalagi dipercayai. Moldo masuk turoha, moldo sia turoha hahihion ni Yesus. Terlalu bima di konteks pandangan ni masyarakat Yahudi tentang kesaksian perempuan sebagai kaum kedua dalam masyarakat. Jadi tongdo ate kaum kedua perempuan ima di tengah-tengah ni masyarakat Yahudi alani mauldo ada pinasahat ni nasida na pinasahat ni si Maria Magdalena di hamorsia. HP tabereng ditrupukon na kaningan ditaringoti do ima perempuan si Maria Magdalena ate. Idok di sonnaking alayang go Jesus nang mula mangulu sogot di hari parjolo 2 hari sabati di pataridahon do dirina jumolo tu si Maria Magdalena tabereng amanginang. Ya, padahal menurut orang-orang Yahudi perempuan itu adalah ya kaum kedua. Alai tabereng Jesus patuduhon dirina parjolo sahari ima tu si Maria Magdalena. Jala si Maria Magdalena on sahalak perempuan yang pernah yaitu diusir oleh Yesus ada 7 ya ragam roh jahat. Jadi adong manonggopi ibadah pitu buta bayak nanti pitu roh jahat. Jadi ditiki isi Maria Magdalena dikuasai. Dia diikat oleh iblis bahkan 7 ragam roh jahat sehingga dia menjadi orang yang sakit. Jadi bodoh tabayakun gabe sahalak namar sahih tibana lama mungkin bahulan nama karijuna warna pena kerasukan. Itu yang dia alami. Jala tabereng dung dipamalung Yesus ibana, dung sehat ibana, dung normal ibana, ina maholong ni rohana tu Yesus. Sampai dia begitu berani pergi ke kubur waktu itu masih sepi idokan. Dimana idok buha-buha itu. Jadi antara ni pukul 3 tu pukul 5 mau. Buta bayakku nanti pukul 3 tu pukul 5 perempuan laut tu kuburan. Tujuan sesuai dengan tradisi Yahudi kan naik rempah-rempah dotong ibadah dan asing nanti. Ini kita lihat kerendang kasih yang luar biasa. Walaupun gelap, dia seorang wanita biasa, perempuan biasa, tapi dia sangat berani, tidak peduli resiko yang harus dihadapi. Olodo ibana mamulus ima gelap gulita dope alai dibolus ibana doi lau patuduhon holong ni rohana tu Yesus. Tidak kaning moloi nomor 2 hope perempuan di halak Yahudi alai postur haku itu ngatongan ni pardalanap itu ngatongan ni keluarga ate daksongoni ya mulai dok nakaningan di iklan di webinar ya te sebagai penolong dosa sitong ate pangurupi doa ke perempuan. Jala memang dan nala perempuan awati luar biasa doa ke perempuan. Akka perempuan itu na mendorong akka suami di kehadiran di ibadah pihak perempuan itu na gumurang ate. Ido kana kamang kotakku idoi
Ate, apalagi mau di hutan yang koison mungkin ya masih banyak gudang dua ka bapak-bapak naruh tu gereja itu ya yang mau di hutan babui tare itu mulu dulu tulu hala ko patala kamai naruh tu gereja ate leni dilapo sudi ya dilapo do nesida dan arong ro tu gereja Natal peso woni pasca peso woni tetap aja seperti itu akaparupuanido ate tabereng biso jadi ya walaupun perempuan itu di nomor 2 kan di tengah-tengah tradisi Yahudi alai tabereng tu perempuan itu parjolo sahali di patuduhon Yesus dirina nau hehe sian hamapian jala ibana do diutus lau mamaritahon hahehe unai ini hal yang luar biasa ibana do disuruh jala idora na boy tabereng di partikian doang bagaimana ya kaum ibu ya tetap bergerak untuk memberitakan Injil marhitia kapakobasiun pelayanan di tonga-tonga di huria hobas akka paropuani laho melayani di tonga-tonga ni akka huria alani baudolas ni rohab tadi bagaimana kaum perempuan juga kita lihat dapat memberikan semangat ya dapat memberikan sukacita di tonga-tonga ni pardalanan di keluarga nang huria anggo soalnya ngaka parupuano naka tabereng di soba mungkin nanti baulo do sepi-sepi saja par huria unia di tabereng tetap semangat jadi di son Aida manakaning si Maria Magdalena ya begitu kasihnya kepada Tuhan Yesus sampai dia ya berani menerobos malam yang gelap pagi buta dia pergi yaitu ke kuburan Yesus. Jadi tabereng manakaningan di pasahat Yesus do tunasida asa dibaritahon haheheon nai alai maol do sia turohana sida alani ima ala maol do nasida porsia pada saat kebangkitan Yesus dinyatakan banyak orang bahkan para murid pun tidak percaya sehingga Yesus menampakkan diri kepada ke-11 orang itu umma kasih sehat na pinilit ni Yesus jala tabereng Yesus mulai bahasa Indonesia dong mencela kedegilan hati mereka hajogalon ni rohana sida nih jogal rohana sida taksiat rohana sida sebab apa masih ada keraguan ketidakpercayaan keangkuhan yang bisa saja timbul dari pandangan murid memang bodoh tabayakon na kecewa do nasida na patah hati do nasida alana mati Yesus jala taksongon nani harapon nasida sebagai Mesias jala bodoh tong alan yakka tekanan naro tu nasida udah di Tuhan tanah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tabereng marhite haheheon ni Tuhan Yesus huaso haheheon ni Tuhan Yesus adong na berubah dung hehe Tuhan Yesus molo nakaning di bagasan jual ni rohana sida kedegilan hati keraguan takut sekarang ada ketetapan hati untuk turut melakukan aksi bahkan mereka diberikan kuasa melakukan tanda mujizat, melakukan pelayanan, melakukan penyembuhan. Asa marhite pelayanan nasida pakobasyon nasida langgodang pahalak naporsia mengalami kuasa kebangkitan Yesus sekalipun tidak secara langsung ikut menyaksikan. Nakpe so ibereng nasida langsung alai marhite pakobasyon pelayanan nasida gabe gudang halak na tarjou gabe porsia alani dison ahad na gabe pergumulan ni halak na porsia molo taingot muse peristiwa kebangkitan Yesus asanean daw masya kita nakaning kedegilan hati hajogalon ni roh di mana kehidupan kita tidak mau melihat dan merasakan kuasa Tuhan yang sesungguhnya. Banyak orang mengaku percaya, hidup dekat dengan Tuhan, melayani Tuhan, bercakap-cakap tentang Tuhan, malah memiliki hati yang keras tanpa mengalami kuasa Tuhan. So nakaning parjolo akka sisiyani jonok donasida tu Tuhan. Ay dongan na do tiap hari ati.
Alai tabereng ma buhado na sida barang porsia na sida hape nga sidok pernah hehe doi bana diari patuluhon tidak mengalami ya yaitu kuasa. Alai tabereng ma itu menjadi diubahkan. Itu diubahkan. Alanima dihita hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus marhite Paskah kebangkitan Tuhan Yesus akahalat na mengaku percaya ikon benar-benar do mengalami kuasa Tuhan jala tabereng mai ima kuaso hahihion di Yesus ikon mampu do mengubah hati na kanindak porsia nasida alai gabe porsia do nasida gabe lau do nasida disuruh marbarita nahulu. Jadi kuasa roh ini menolong kita mengerti arti kebangkitan songon nani alaman dia kasisiani kita pe olo do songoni olo do goyang haporsiota ya. Iman kita goyah atau mungkin terlalu dangkal untuk melihat kemahakuasaan Allah dari dalam karya keselamatan Yesus. Jadi kuasa ni Tuhan nama buka hajogalon ni roh na di awal tidak porsia na di awal na sida mabiar na di awal na sida ragu alai dung merasakan ima kehadiran Tuhan dung di jalon na sida na kaningan kuasa kebangkitan Yesus ya mereka menjadi kuat dan mereka memiliki hati yang baru. Hati yang baru. Gabelang pada sida disuruh marbarita nauli pabuahon hahihion ni Kristus Yesus. Hitape mulomba mula waso ni Tuhani itu ngatonga ni ngulut tanah adung na tahadiah itu kan songo si Maria dan Maria ribana lau tu kuburani ati ala pos rohana di Tuhani itu kan dan Maria ribana alani holong ni rohana di Tuhani. Nah paduahon musena kuasa kebangkitan Yesus membuat kita turut bersaksi. Kuasa hahihion ni Yesus mampai kita dohot marbarita nauli. Di dok dison ima takas parsuruan ni Tuhan Yesus tuakan manada jala pajupang dohot ibana laho mahamutu lian portibion jami taho kamu mabarita nauli tunasa natinopat lao mahamuna jami tahu kamu mabarita nauli tunasa na pinopa laho mahamutu liat portibion namar lamatan doon soholan naikon rohita tu Tuhan Yesus alai naikon laudo hita mabuan barita paringo tu ibana dang holam tu bagasta alai doho do tu sadok portibion bah buhadi mulai do tu sadok portibion naikon laudo hita tu luar negeri alana fusadok portibion nekolau do hita tu luar negeri lau marbarita nauli tak somoni na naik do nonna marhite turpukon alai marang tu dia pehita mangalaka ikon buanotta do barita nauli paringo tu Tuhan Yesus ikon buanotta do ngolut taon songon ngolu na pinay baru ni Tuhan Yesus ini mulai dok kita lau marbarita naul kemanapun dimanapun kita harus menunjukkan hidup kita ima naung pinai baru nih Tuhan Yesus. Idok muse jami tahu kamu mabarita naul itu nasa napti nopa jumolo do ikolopok konota pangat pusion di pangalaho ni Tuhan Yesus adorang sebuah nota taringot ima tuibana ima Tuhan Yesus do silehon hanguluan lapatanda sude pangalahota gabe pangalaho nama buan hanguluan tu saluhut natinopa soholan makaholongnya kadongan jolma alai doho doa manginang menjaga ekosistem alam mengurangi polusi udara menjaga stabilitas lingkungan hidup jala terlumobi di partikian noai tetap di dalam protokol kesehatan. Ima tugas ta, ima siulah honota. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dukoni nasa na porsia jalan terdiri dapotan haluaon alai na so porsia hona uhum do lapatana
pumudison akan ang madzalo barita na uli marhiti hanguluan na uta barita honi dapotan haluaon siyam Tuhan Yesus. Balik sa naso olo madzalo hanguluani hona uhumdo nang tujolma nang tusudi akka na tinopa moro nang denggan buanota tunasida akka hinauli ni na niajarho ni Tuhan Yesus di jalo manang so di jalo idaot tamai gabe parbuena di nasida. Yang penting tugas kita lakukan memberitakan Injil tentang Yesus. Alai di jalo manang nada itu urusan dia dan urusan tabiate parbuena di nasida nama jala tabereng ma musedison marhite turpukon didokdo dinalaho nasida marbarita nauli adongdo ima dilehon Tuhan Yesus tuhita nang tuak kasisian somon alat manang didok turpukon nagabetadda dinalaho marbarita nauli na parjolo pabaliho nakasibolis marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus na paduahon magkatahon hatanay baru na patuluhon jeputon nasida at kaulok dang mahuwa nasida di inum rasun hamatian dak pula mahuwa nasida na paupaton di inum rasun hamatian nakanindak pula mahuwa nasida baru musena na parpudi apihonon nasida tangan na tuak kanamar sahit gabe malum hilalaon na mono tabereng nate tapi kira akka ulaon na so masuk tu pikiran ni jolma na didok ni turpukon alai marhite na persurati ikon jumolo do mangatusi di pemahaman na so pola kaku amanginang lapatanna jumolo do hita dang membatasi pemahaman paringo tusem. Kalau tabereng do ima Alkitab manang bibil tahun di jahada danak SD do on sahat tu profesor ate sudah rumah jahat dari semua kalangan itu kan nakolan akka amaina majaho do dana nakolan akka boy do hono nakka golongan bawah alai akka profesor pe do majaha ima Alkitab manang bibilon naing do hono disi bidang do pangatusion bohamolo ima dana SD mampahin pangatusion sahat tuna profesor mangatusi na tersurat di Alkitab manang bibelon buhan alai marhiti turpukon naing do hono ma tuhita na pumudison nang dibagas tabi pabalihon akka ima sibolis marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus na naing dohonon sibolis dan naholan rotu jolma na siar-siaran manang kesurupan alai disude pangalaho naso dihalomohon ni Tuhan Yesus sibolis do na rotu jolmai Tuhan Yesus sadiri petabereng diujuni sibolis do jalatalu do pangujulan ni sibolisi alani marhiti akka parbarita nauli naksahat tuliat portibion gabela moru ma akka pangalaho ni jolma na rosian sibolisi marsika mai gabe pangalaho na gokholo lasni roha doho dame nasian Yesus oddo molo dido nakani babaliho nakka sibolis akka pangalaho na rosian sibolis gatti may nakaningan gabi holo lasni roha dame na siyang Tuhani na mangihut magkatahon hatanay baru na dibagasan halapohon na daw siyan hata na rumar jala dibagasan ima muruk-muruk akka na porsia naing manian lami baru hatana ima tuaka dongan na jolma naung manada ima Yesus para siroha. Bagaimana kita ya selalu mengucapkan kata-kata di dalam kelemah lembutan hidup. Ai bodo do hono nakaningan ai molonga ro pangalaos yen sibolis be sibolis do jolma hidup kan. Dakia jolma nanti. Alai sibolis do. Ini yang kita lihat. Apa sibolis sidang olo jolma ya. Tapi kita yang dirasuki jumna hatau pena halua raha gabi akka hatana nasugabiyak idukan. Akka hata narumar ini yang kita ucapkan alai sonari nakaning babelion naina berarti itu kita hilangkan dari hidup kita hidup yaitu di dalam yaitu kelembutan idok usejo puton nasida at kauluk dang bahwa nasida diinum rasun hamati adak pula bahwa nasida
Dan nanaing didok dison uji nyali ate. Manang madok ilmu kebal, bukan. Alai molo didok ulok boy doon gabi sada pangaptusion marabahaya na boy mabay jolma marmar. Jadi dison madidok halak na porsia say diramoti jala dijaga Tuhan Yesus dotordina nang pamatangna sian ancaman alam, sian ancaman manang dia pe na boy mabain ibana marmara. Jadi molo dilehot tuatay do petiki laho mamaritahon barita na uli say dijaga do hita amang ina ya. Tuhan selalu menjaga kita. Terus do didungan kita dakya di paluah kita. Jadi dang nagabi nakaningan ati gabi adong dison uji nyali manang gabi adong kebal ibana tidak, tapi kita lihat di sini Tuhan selalu menjaga kita dari segala mara bahaya. Baru idok mesti api honon nasida tangan natuak kana marsahid gabi malum hilalaonna. Tutudo molodok di son sahid somalna pangatusion tuaka sahid ni pamatang isarana batuk demam jantung kanker dohot akka sahid ima marhite parbinotoan sian medis alai nanaing dohonon unang holang itap ni ita bain pangatusion iko sahat do hita marnida na adong do sahid ni partodion ni joma lapatanda harap na porsia dilehod do tadda-tadda na gabe parhitian hamamalum manang hahisaron ni todi dohot pamatang ni donganna jolma jala takas do dang nagabe ibana mabahen malum alai gabe parhitian hama malum manang hahisaran sahih ni partodion nang pamatang ni akka dongan songo dia macarana di pasahap doi marhite tangia di pasahap doi marhite tangia jala lausto di porbadia dona mangajari halak na porsiai boy gabe parhitiana jala ikon takas do dihita pangatusion dang boy gabe paksahonota tor di porbadia mangulahon nata halomohon alai pinasaha matu ibana sailomoni rohani Tuhani do totong na ikon sah. Jadi dison kalau Tuhan memberikan tugas untuk memberitakan Injil ke seluruh dunia dakola padita dakolan akka parhalado sudedo hita hudog nakaningan Tuhan membekali kita jala ido buhalta didongani do hita jala dipargogoi do hita loba malupon akka sahih ni dongan bukan hanya penyakit fisik tapi melalui doa kita memberikan kekuatan kepada orang lain atau namar pesta Paskah hita las maruhapta waso hahihion di Kristus ondo gabi gogo di hita ondo gabi semangat di hita untuk melangkah ke depan. Kita tidak takut lagi karena apa? Tuhan Yesus selalu bersama-sama dengan kita. Saidong saina dong anakku doho rasi rasa roh ajal ni hasiangan berarti Tuhan setia sampai akhir. Sonari persoalannya apakah kita setia? Tapasahama tutuhani adi. Bagaimana kesetiaan kita diuji dan bagaimana Yesus yang sudah mengalahkan maut, mengalahkan kematian, dia memberikan kekuatan kepada kita. Tuhan memberkati, Tuhan menyertai kita semua. Amin. Martani yang kita. Mulyati madihuali Tuhan di paingot hodohani. Di barita haheon wali Tuhan ima di namar ningot hami na merayakan Paskah na hehehosian na mati di babohoro tu si Maria tua kasih sayangmu alai mauldo nasida porsea alai ale Tuhan di pargohoi hodo nasida diubah hodo rohana pikiran nasida gabe dipake hodo nasida gabe parhitianmu alatmu laho bersaksi tu lihat portibion jala ido lahu jalo hami sahak tu ingananon gabe taruli hami di baga-baga di lasni roha di haheheon terlumobi di hangoluan nama nonton mulai ake manihuali Tuhan didenggan di basam nau manaluhon hamatian manaluhon sibolis gabe margolu nai baru hami
Atong pasu-pasu manangulu nami pakai mahami hombar tulomo ni roham dengan semua kemampuan kami, dengan semua keterbatasan kami. Na boy do yali Tuhan, gabi hal na luar biasa moloho na margoboy kami dohot huasumi. Ali Tuhan unang luas sami mabiar, unang luas sami lomos, unang luas sami ganggu, molo wado pihami pi akka tantangan, akka pergumulan, akka ali Tuhan hamaolo pos rohanami ali Tuhan. Say na donganam kami, say na totong do jagaom muhami ali Tuhan, asa unang marmarahami. Muliati madiho ali Tuhan ala losodo pihami ali Tuhan marpu di bagas coromon, mames tahun merayakan pasca kebangkitan Tuhan Yesus. Atong ali Tuhan hehe manang haporsion nami bangkit asa totong las rohanami bersuka cita kami songo konang makamonakon akka parukilon hamaolon hamatian songo nima hami ali Tuhan makamonakon sudi akka pergumulan hidup akka sitawonon akka parsahiton posdo rohanami ali Tuhan wasoni hahihiyomu margogoi hokami pasu-pasu maruas nyuriam na me damagodang at kanong lanjut usia leon hahipasum gajang ni umur pada parmaran parsahiton sarihon at kanarikot di mulu sigano pari asa totong las rohana sida mamuji pasakapo lehon ali Tuhan akayana komi bisuk hapistaran asa boy na sida berhasil meraih cita-cita akan amauli karijo ali Tuhan lehon par karijuan songoni akan cukup umurna berumah tangga lehon majodoh na seiman na sepadan na setia Tuhan songoni akan rumah tangga na makasiholi akka hagabion pasaut may ali Tuhan hombar tulomo ni roham songoni ali Tuhan ubag kami akka ruas duriam akan amarsahit na piak di podoman na ali Tuhan nagalipa matangna lehon mahisar di pamatang lehon mali Tuhan semangat mangalo sahiti ali Tuhan hati yang gembira adalah obat yang maju songoni akan amarukil urupi hamonakon di parukilonna di sitaolonna songoni ali Tuhan akan amarhabot ni roha ko mana mangapuli rohana akan amarulang tahun ali Tuhan ruas nyuriam ajari iban ali Tuhan makamulatihon dinggan di basam makamulatihon umur nagajang nong pinasahatmu asa totong ali Tuhan dipaki ari-ari ni nguluna di bagasan bisuk di bagasan lomoni roham jala ngulunai boy gabe saksi lahu marbarita nauli dia kapasu-pasu naum jinalona atong ali Tuhan muliati madidinggan di masam nong mangaramoti hami di parminggon nami di namarningot tami ali Tuhan di hahihiyomu atau tutong mapasu-pasu huriam HKBP Bandung Baraton asa tutong di bagasan hadameon di bagasan ali Tuhan panggung gomyomu dao si anak kamara si anak kapartahi jahat ali Tuhan asa boy hami tutong marlas ni roha atong saha di homa daging nang todinami sisa dosa pangalusyon nami asa badia hami dadopan mari hiti-hiti anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matangiyang namion amin. Mari dehita laus papumupilian. Haleluya, Sion
Matangya kun mamiliyanta ali di bata amanami na di banwa gija. Odo hararwani sarabut sili oleh naningan dohot nasa di basa na maulitus. Kupasa kami masya na nilihon itu kami pilihan namin tuho. Sa ijalo may gabawang na hutus di jolong. Pasu-pasu may cara moti. Aso perhasiat kami pilihan. Pati puluhan harajaw di tengah-tengah huriam dohot di porti bion. Buhay marpanami marhiti di tordi. Asal tanda kami dan disilir kami itu kami. Asal berbir kami mandong oleh itu. Mari itu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jangan dipasang rumah damai